Uhappy ke? Okay, bro. Awe. Ah man, ndabona faka TikTok yabona. Awuzowenza vlog. Ugale? Eh. Hayi serayithi ngoba azifana nezi. Sajiki. Pa. Amagu and shit. Amagu and shit. Lapha zimleqa uyazi uba right xa usoba ndisakuthandi mna kodala undithuka. Beto, iwa apha Beto. Makhulu, ikhona impuku awisimbiza salapha isaziwisa. Impuku. Oh mntanam guys, iyawa ngomso. Wela kumamakhe phofu. Wela umamakhe kaloku. Oh sithando sami. Ninita. Apona, apona. Thini? Amani, amani mani. Afantini. 10, 12, 14, 16, 18, 1, 2. Iza. Iza Milan, iza. Iba Ah, abantwana kamva Oba. Amani iyamamela bethuna nixabisa uyamamela kaloku. Kuthiwa ungagqithi ke ntanga. Ngena ngena Boris ngena. Boris ngena. Amani mani thini. Yasishiya ngomso. Me. Okay, ngizawufaka nje le ntambo ndibuye. Ndiyoyika kaloku. Yho. Singangakungqubeli apho uyaxaxa. Noko siyazama. Ukhawume ndikhuphe la marhanisi. Gqibile. Iyasholoza. Iyakhala ibile. Iyakhala. Yiyo engathi kuyanetha. Ne? Into? Njengantloko. Noba kukadlali kahle kahle. Siyadlala akazange. Ayidlali. So later, Ebo, Beto, usahleli kamnandi uyaxesha. Hayi mani mani. Esoyika ke zona. Hayi. Memories and a vlog. Bhekelani, bhekelani. Ngani pha? Yeah. Yes! I can. Yeah. Kodwa hayi kodwa Usijongile esikisafudaying. I want my arrow. Yabona ke madoda aphandlwayo. Aphandlwa njani indoda? Nihleba nithini ne apho? Nihleba nithini? Nihleba nithini apho? Jonga kaloku lo uzemva kwalo nalo uzemva kwalo. So ayingenwa. So ayingenwa. Eish. Ha? Ufuna? Oh, humble. So grateful. Yintlanzi ebhabhayo. Xa ke sesilapha. Hayi bo ingalo. Ingalo unayo ngoku. Thatha imoto ngoku. Thatha imoto. Then ndibuyele endlini. Sothatha imoto. Beto, hi. Buyile guys. Buyile sana. Yemali lena kweyiyo. Xelele umayosi wena. Awuthola into kanti ngibona wena. Mayosi bathi ngibona ngibona. Awuthola into. Bazo bephaya la. Content. Mama baba. We are slaughtering the cow out. We are slaughtering. Okay, come up and shit. Come up and shit. Come up and shit. Papa man. In shit. Come on now. Uphi boy? Sebuhlanje. Mcimbini. Mcimbini. Yeah, sorry. We're doing it Mcimbi way. Ngomeni. The cow click, ne? Yeah, this is YouTubers. Kaloku kanjani? Number one. Yo. Please. Ako balik ka. Akayenzi leyo nto ba. Amane 3. Asisandla nje. Sandla nje. Okay. Ubu superstar ku pause. Bak superstar wa. Pause. Sinevi class, sibaliwa sinevi class. Yeah, ijongile. Fuck, man. Ayiphanga nje. Kaloku xa sosefomini ube usikha. Iplate eyi-1. Iplate enye qha apha this. Iplate eyi-1 qha. Okay. Mapori? Mhluzi. Awuyeza umhluzi. Yeza umhluzi. Hello, Mr. Nhlapo. Mr. Nhlapo, how do you feel? Uzotya inkomo, uzotyina apha. Imela yakho yosinkomo. Majita. Ayimvathiwe namadoda. Train. Isingqondo bethu nani inyama yokuhlala kwenu abantu sithele. Yitsho kaloku. Full shoot wenze kanye kanye. Wena. Ndawutsala le ndawo ityayo, suyitsala yonke, hey. Yes. Yes.